Kross, te olete tuntud kui helikopterimees. Kas Eestimaa paistab huvitavamalt maa pealt või kõrgemalt poolt? Küsimpoolne küsimus. See on niisugune päris raske küsimus. Et ma arvan, et lõpuks on ikkagi maa pealt huvitav, siis näed ikka detailid ja niist ülevalt näed nagu suurt pilti. Aga kui nüüd lühiajaliselt olla, siis muidugi kindlasti on üleval on oma tulud. Kui palju Eesti rahvas oma loomult ettevõtlik on? Et kui ettevõtlik? Jah. Oma loomult. Eesti rahvas on ettevõtlik, aga meid on vähe, mis me siin ikka nii väga ära saame teha. Ei ole meil maavarasid, tulime väga vaesest keskkonnast, ma arvan, et kokkuvõttes me ei saa halvasti oma rahva kohta öelda. Aitäh ja edu! Jaa.